kha kuphur, kha kuar bai norokno hamjakmung yapharo. Bolo Bharat Mata ki! Bolo Bharat Mata ki! BJP! BJP! Bello Jamatia! Bello Jamatia! Kalyani Madam! Kalyani Madam! Puila ono chini oro achukjak o elakani belaino man gwnang chini Honorable Member of Legislative Assembly, chini Madam Sri Kalyani Roy. Bono ang khulumung yapharinai, tei chini oro party ni jotono okra chakrano ang khulumung yapharinai. O election ni jorao ang kaisa thaini kok sawi vote appeal khaina phaijak. Puila ono ang hambai ma yapharo. Chwng hai sikla no sujuk rwmani bagwi, chwng hai sikla no o 11 maharni porichalona wngwi samung khainani sujuk rwmani bagwi, puila ono ang chini Yashaswi Pradhan Mantri Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji no ang belai kheno hambai, tei chini hasteni montri okra, chini Honorable CM sir, Doctor Professor Manik Saha ji, tei chini Bharatiya Janata Party ni chini State President Shri Rajiv Bhattacharya ji no, borokno belai belai kheno hambai, ano sujuk rwmani bagwi. Ang kha khlaio je norokni oroni representative wngwi, dophani khorang wngwi, o amchaini youth ni khorang wngwi ang bachaiwi norok bang samung khlaimani hwnwi ang kha khlaio. Miya norok social media ni madhyome nukkhna je ani campaign o ani political right, ani constitutional right, ani right tongo buini thangwi thangwi vote adai khainani, ani political campaign khainani adai khaimani norok nugwi tongkhna miya. Chwng prosasonik babe chwng nawi nai, likhito nawi nai thangphuru ano attack khlaijakha, ano kasurikha. O borok rok 64 families, more than 200 voters phainai jogdan rwnani chini Bharatiya Janata Party o. Borok tamni phainani khna, tamni bui buini party yakarina chini Bharatiya Janata Party o jotono samil wnani hwnwi hello, borok kheno joining, borok kheno joining. Tamni phaina nangkha, tamni hwnkhe o Bharatiya Janata Party tongwino chwngno, chwng hairokno sujuk rwo. Hwnkhe chwng hai siklano sujuk rwo, hwnkhe jotono kha phursai phaikha, kha thangsai phaikha. Tabuk le i vote for good governance, vote for change, vote for transparency in government, vote for administrative reform. Am bagwi chwng Bharatiya Janata Party sarkar phai tong TTAADC o, chwng change khainai, chwng triple engine twi phainai, chwng 20 20 seat twi phainai. Ang tini oro aswkno koinai, kok kwbang saya. Ang to chubo chwrai khuba, ani kok samorok korma tongano, korma tongkha no nakarjadi. Ani kok samo kisa masa chamung tongkha abono yachakjadi. Hwnkhe chini oroni jotono okrano, chini madam no khulumung yapharinai. Bwskango sorkari scheme wngthok, jesa phano samung wngthok, o amchaini lukuni samung wngthok, chwng obo hai kheno madam tongnai, joto parani netritwo tongnai, parani okra chakra tongnai, chwng hakhe achugwi no sob somoi no chwng hakhe no samung no khlainai. Sorkari scheme wngthok, manthai wngthok, sokthai wngthok, dabi wngthok, chwng hakhe mangno achugwi nai, chwng samung khlainai nai. Am bagwi ang jotono no belai hambai, phainai 12 tarikho chini TTAADC ni chongmari o phung aisiri siri jani jani mwtai no, jani jani Ishwar no norok khulumwi nai, o pobitro vote no ano vote rwdi, poddo phul marka o vote rwwi nai, chwng oroni poddo phul kaisa upohar nai chini Professor Doctor Manik Saha no, Bharatiya Janata Party no chwng oroni kwplai khai twlangnai. Ang tei bisi kok saya, ang norokno aswk appeal khainai, kaham kwrwng khe ano vote rwdi. Norok se chini Bhogoban, kaisa kaisa vote bwswk khe mullo, o ashirbad, single single ashirbad, jotoni thani no ang koio, norok ano vote khaidi, Bharatiya Janata Party no support khlainai, chwngno sorkar khainani somorthon khlaidi. Bolo Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP Zindabad! BJP Zindabad!